So I'm currently in a town in Nigeria where I'm told that people do not die because of a special ritual that they call Ude. Mama old now, 165 years plus. Ó ti kọjá orí ẹ. 90. You might think this is an exaggeration that people do not die. Well, the thing is, people die here, but they die at a very old age. Let me show you. Bring it. Just take a look at this. 110 years. You can see. Know anybody wey dem do Ude for? Whether I know person wey dem dey do it for, I know say my papa do am. Many of them dey get it. Eh? If dem no gree die, I go reveal the secret for you. Yeah. If dem no gree die, I go reveal the secret for you. Well, I believe there's a secret to their longevity, and I've traveled kilometers far away from home just to find out the secret. And I'm sure that you're also hoping to know whether what I'm saying is true or not. I want you to come along with me in this journey, especially if you want to live very long like me. But first, you need to subscribe to the channel, and then we can go on this journey. In today's video, we take a trip to Ibotiku, a town in southwestern part of Nigeria, predominantly occupied by the Ikale people of Yoruba descent. It is said that the Ikale people live and die at a very old age. To put that in perspective, the average lifespan in Nigeria is 55 years, while the average lifespan in the US is 76. It is 81 years in the UK and 83 in South Korea. However, the average lifespan of Ikale people is 90 years old. Mission is to find the secret to their longevity, although I've been told that the secret is because of a ritual called Ude, which helps to prolong their life. And I'll get back to explain what that means later. All right, so we are here at the first resident of one of the elderly people in this place to ask her some questions. All right, so you're going to see how old she really is and probably share her secret with us. No. Oh my God. You say make I sit down. You say you fall down. Oh. Okay. Ha. Ọwọ́ àti gbé jíjẹ yẹn wá mi. Mi fún wa kó fún fẹ́ la pèpò. Kó fún fẹ́ la pèpò. Ẹ sì gbélé, kó fún fẹ́ la gbélé. Scratch him backyard. Na so na, na so dey do. Na so she dey do. Yes o. Okay. Na so she dey do. Wetin you talk? He say He say the person bring the food, he say e no sweet. He say this soup wey you He say e no sweet. He say e no sweet. Mama still have a very good sense of humor. You can imagine she saying the soup she's eating is not sweet. Please, who cooked the soup? Who cooked the soup? Na old woman, na old woman. Two, the person na old woman. Incredible. Hey, iye magi rani. Say make dem no carry, make dem no carry battery. Go say anything. Make dem carry battery. Anyway. Ṣayé ní kó. Ah, okay. All right, it's actually very not easy to record, and to record elderly people is quite challenging. But let's see what we can. If we can ask a couple of questions. Mama name is Oredayo Akingbehin. Okay, how old is she? Ah, Mama old now. 165 years plus. But is there any way to really calculate that age? The story Mama give us for this Okedebi here. Ewa, àlejò ni. No problem. So, from the story Mama gave, The story Mama give us now. So, the person die now, like, age of 120 years old. Okay. So, he come carry the mama, the person come. But the mama, that woman, he never get pregnant at all. So, the story, I will ask now. Okay. Mama go give you the story, but our language, na Mama go talk. Okay, no problem. So the point is that person wey mama carry im mama come, die, wey don die now, die at the age of 120. Yes. And na mama na carry the person mama come. Im mama come. When they carry am come, they never even born that person wey die at 120. Yes, dem dey call am Ajana. So by the time you put it together, you can say that mama age is around 160 plus. Once. Okay. What do you think is what made her to live this long? Because people of her age are living very, very old. What do you think is the secret why she lived this old? I don ask, man, not to let me ask again. Mama, kẹ́ ń pè ohun dè yẹn bẹ̀rẹ̀ ní. Mama, Oji kuelo, kuelo, jemi egu to yi. Imano ori lori dede mo ro mi o. Me tọrọ o. Me tọrọ o. Esogo, esogo. Me tọrọ o. Àmọ́ mo gbàjú malẹ̀. Mo malẹ̀ yẹ́. You no understand. Mo gbàjú. The question I dey ask mama no be say na mama dey ask, dey tell me. Okay. I come ask mama now say, wetin you dey use so that your life come long like this? Mama come ask me, he come tell me again say he no borrow money for person hand o. Wey but another person na him go come give am money, dash him money. He say he dey collect money for pass. Masquerade. He dey collect money for pass masquerade. Okay, no problem. Oji ku o lo ju o emi emu gun ju o dagba yo to yin. Ju o dagba yo to ju eti suse ju egbele. Oji ku e lo. Aye, kì í máa lọ. Kì í máa lọ. He say no use anything. Okay, so let's leave it. So what do you think? Na so him mama, na so him life. Yes. Mama also was But na so him life grow like this, but this one pass him mama own. Okay. So, but what do you think is the secret for people to live very old in this community? Do you think? Do you know? Okay. Do you think you yourself? Okay, me. There are many people that are old in this town. Do you think? What do you think is the secret? Do you have an idea? I also heard that this concoction they give children when they are small. They call it, is it Okay, for agbo. Old something. Okay. Not agbo, it's something like a kind of Oh, then bí àwọn atẹ́gùn bí ẹ, okay. Is it what makes people to get old or Like, I don't know that one, but like my grandma now. So that thing you dey talk now, e dey use am because of ear. You know say e no hear well. One. No be there o. They say when person small, e get this whether na kind of initiation or something. Okay. Or juju something, some kind thing they go do for child. Ó yé mi, ó yé mi. For child, Ó yé mi, ó yé mi. Wey come back like Ó yé mi. Long. Ask na him. Ude. Ude. Ó yé mi. They don ask am. Na Ude. He say he no get. He no get. My brother don ask am. Oyinbo come go sef. Ask am. When I get Ude. He say he no get. So no be Ude, make I live long. Yes, he say he no get. Okay. So I come ask am say, abi him mama don do am before? Abi him papa don do am for her before? He say no. He say na so God give am, give am for long age. Okay. But you wey dey here now, at least you no know. So how many children mama get? You are his child or grandchild? Grandchild. You are grandchild. And you have your own children? Yes. So mama have like how many children? Mama have like three children. Okay, how many grandchildren? Leave her, leave her. No, it's okay. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Sorry. But mama get grandchildren. Mama get grandchildren. One. Mama born three children for man. Okay. Three children, man. So the two. Má sunkún. Sorry, sorry. It's okay. It's okay. My apology. Mama have children, grandchildren, and great grandchildren. Yes. Okay. So you are one of the grandchildren. Yes. And you too have your own children. Yes. Your own children, have they gotten any children? Not yet. No. Okay. So Mama has great grandchildren as it stands now. But e get one boy. He senior me o. But that one don born. He born children. So the children don born again. Okay. But he senior me. Okay. All right. Filming Mama is not that easy, and I don't want to make you emotional. We are told that the Ikales, they live longer than any other tribe in Nigeria. Some of them are like 120, 130. Is that true? It is true. Okay. So what's your name, sir? I am Ayodeji Obagbemi. Okay. From where? From Ikale too. Okay. So yeah, also an Ikale man. Yes. Okay. So why do you think Ikale people live very long? Is it because we are told they do a special ritual they call Ude? Is that true? It is true. Okay. When some of them, if they born pikin, and the pikin usually die, Okay. So they will do the ritual, tie That thing, e fit be the placenta wey dem just born the pikin. Dem go tie am, put am for front, put am for up of ceiling so that him body no go touch ground. Okay. But when e old, when e pass 100, 120, 130, see say whether as e old, whether e dey suffer for where e dey, but him life still dey. If dem wan say make e no suffer for life, make e, if e wan die, make e die. If e die, e better pass say e dey suffer for where e dey, even though e never die. So dem go go carry that thing, take him body, touch ground. If him body don touch the ground for the pot wey dem do that thing, the person go die. Oh, really? Yes. Okay. So, but some of the old women that we asked, some of them say they did not do it for them. Many of them we no know. Okay. E fit be their papa do am for them. E fit be their mama do am for them. Okay. So dem don tie am for place, dem no go know. Okay. Their papa don die, so dem no go know. Oh, I see. Until when we see say dem dey old, dem dey old, say dem no gree die, we fit go consult babalawo and other people, or we find house. If we don see am, we know say na him get this thing. We go take the body touch ground, e go die. Basically, when a Ikale parent loses his child over and over again through a specific pattern, they are advised to perform Ode ritual for the child, which is a physical and spiritual concoction done and kept somewhere secret in the house, which protects and preserves the life of that child. So, but generation of now, people still dey do that Ode, or na our forefathers? The generation of this, all this, in the days of old, they usually do that one. Okay. But this in modern life now, no babalawo sef wey sabi am wey know am again. Are you sure? You know, you know, you know. But I thought say they go consult babalawo. So how they want to consult person wey no know? If say you get, we no know say you get, and we know say you dey suffer. Wey don pass 100 years, 120 years. Yeah. We fit go meet babalawo, we consult oracle. Say this person, wetin do am wey no die? They go talk say e get Ode. Say make we dey go find the place wey e dey. We fit dey tell babalawo say na up we dey, where e dey. So they go dey do am. The babalawo go tell us say see where e dey, and when we don waka go that place wey we don see am, we know say na him. Oh, I see. But these days now, many people now don convert to Christianity. Yes. Many people are Christians. Yes. They don't believe in that thing again. So what do you think now? We are in modern life now. Okay. So they don't usually do it again. Okay. Because many of the babalawo wey sabi am, they no dey again. They no dey again. So originally, dem dey do Ode for here. They dey do am. So people wey dey do am for fit dey leave, dey go. They no go even know say dem do Ode for them. How the thing really look like, sef? Because I know say dem no go gree show us. But how the thing look like? The thing be say they dey do am for pot. Okay. Native pot. For native pot. E get how they go carve that thing like basket, wey the pot go dey inside. Him bottom no go touch ground. So when they do am, some of them dey do am with placenta of that pikin wey get that thing. Yeah. So they go carry am for up. Yeah. E no go touch ground. Okay. But when we see say this person we don reach 100, 120, make him pikin no dey die for him eye again, for him eye again. Oh, I see. So we go find am. When we don see am, we fit take the body, we tear the whole thing. Okay. We tear the whole thing for him body. Okay. We go take the body touch ground. I see. So the person go die. No be juju be that. Na juju. Na juju. Na charm. But now many people now that are Christian, they don't really believe in juju again. So if you say they be do the juju for you when you small, but now you come become Christian, the juju don spoil you. Wetin I will be say, wetin dey your body don dey your body now. But you know say you be new creature now for Christ. You know say so that one no go work again. Wetin dey there be say, wetin dey your body, wey you don swallow before, you no go fit vomit am. So you don You be Christian. You be Christian. I be Christian. So you no believe say as a Christian now, say you be new creation. Wetin they don do for you before, be juju. That one don pass. Bible talk am sef. No forbidding for the thing wey you take from outside go inside, okay, unless the thing wey you vomit from outside go out, na it be forbidding. This your scripture wey you quote strong o. Na so now. Na so. But truly, but the point be say, if your papa been do the juju for you, the Ode, so you go live long. You live long. So e dey work. E dey work. Okay. But now let's say you don become Christian now, you no know where they even do the thing for you. So I believe say you be child of God now, so that thing fit no work again. Ah. Na God create everything o. Oh, okay. Na him create leaf wey we take do am. Wey we take do juju. But that thing na juju, juju no be only leaf o. Spirit follow inside. Na im dem dey call demon. Spirit dey follow the person. Spirit dey follow am. But know how person take dey for this life. As for inside Bible sef, e get people wey dey do, wey dey worship idols o. Okay. Dem dey. Okay. God sef, e dey do sacrifice o. So, as person dey do sacrifice, wey be say God e dey answer the prayer. Now, God say make person go carry him pikin, make e go cut am, say make e take do sacrifice. Say be ready, say he wan go do sacrifice. Na before, before. When he reach there, God say make he look in front, say he go see ram. No be ram he take do am. I say be God don answer him prayer. Okay, okay. So na so as e take dey for old time, na e still dey. God still dey. My father die at the age of 104. Okay. Your own dad. Yeah, that's the man. Okay. So this is my mother, is 90 something now. Okay. Family of my father, they live old. Okay. Likewise, my mother. Okay. He still have senior sister two now, my mother. Okay. So our family, both mother family or father family, they live old. It's October last year, the senior sister of my father, he late at the age of 122. 122. 122. Okay. Because he senior my father for 14 years. So our family now, both father family or mother family, they live old. If you were to count the elderly people, old people now in this community, Yes. how many do you think we can have that is above 90? Ah. Is there any people above 90 in this community? There are many, oh. Okay. They are more than 10, 20. Ah, 10, 20, okay. This Okedebi, they are more than 10. This Okedebi, this Okedebi. They are more than 10. That is 90 years. Yes, above. Don't talk of the town. Don't talk of Before the you town. talk about the entire The whole town, yes. Paulina Ojadeni. Okay, how old is she? Ó ti kọjọ orí ẹ. Ọjọ́ orí mi, 90. 90. She's 90. 90 gẹ́gẹ́. Ọdún yẹn mo ṣe 90. She's 90 years 90 old. years old. Say na this year na I reach 90 years old. So what's the secret of Mama old age? Can she share with us? I fit say, I fit try. Mama, ó di ní ìṣòwò ti dàgbà yìí. Me too, I know. Ó di ìṣòwò ti dàgbà yìí. Ó di kú etí ṣe jẹjú ẹ lọ́jà ìbò jẹun. Nínú ọlí ìṣẹ́wẹsẹ̀ nínú ọlí. Sọ́nà ní pé máa gbálẹ̀, máa ṣe. He say if you wake up early in the morning, you use broom to Okay. Àti mama is still dey go market every market day. So what does she? For 9 9 days. E dey sell mat this mat. Okay. Mama dey sell mat. Okay, she sells mat. Yes. She eats. Oh, okay. So mama e dey go, e still dey go farm. At 90. Yes, e still dey go farm. Okay, really. Àbí ṣèbú èsì lọ́wọ́ ko. So is that the secret of her being? Is that her secret why she's this old? Is that her secret why she have lived this long? Because we want to get her secret so we that are younger can also do things like that, so we can also grow old. Yeah. I wan ask am now because the mama I know, say I know say na pastor for church. Oh, okay. Yeah, but Mama, ó jí bónú wo lójú omú dàgbà tó yìí jí ẹ̀mí ẹ̀ mú gùn tó yìí. He say he no get anything. Okay, he no know. He no know wetin make am grow. He say he no use anything. Mo lè ká lo oògùn ìyẹ́ra ìyẹ́ lò yí o. Bí na tablet. Say na only tablet na him dey use. Wetin be tablet? What is For medicine. Medicine, medicine. Oh, tablet. Tablet. I see. Now she just dey use. Oh, I see. So now she stay old like this. Yes, but mama, I know say mama na pastor. She dey eat. Ajike jẹ wo jẹ. Mo jẹ ẹ̀wà, mo jẹ rice, mo dẹ̀ jẹ fùfú, mo jẹ ẹ̀bà. Ṣebí here now. Okay, just eat rice, eba. Eba, like our food now, kúkúrú. Okay. Àbí kọ́ ló pa kúkúrú náà tún máa ń akpu. And akpu dem dey call for your side. Yes, yes. But for our village here, Okay. Kúkúrú. But na the same thing we too dey eat now. So I dey think, is there any special thing wey dey make people get very old here? I dey try find anything special or they do ude ude for mama. Oji ki eje wo dede je jo special gan. Oja mama ne ude. Ẹ mi jẹ níyàn lọ. Oja bu onu ude ude. Rárá, ká má rí. Nothing like that. Ọlọ́run kò fún wọn lẹ́mìí gígùn. Bá mi onígbàgbọ́ ni. He say father na Christian. I see. Okay, so finally, Mama get any advice for young people wey wan grow old reach like her? Anything she fit advise us? Ó di kí àlàyé wo lè ṣe ń wà àwọn irú àwa ọmọ kékeré yìí bẹ́ẹ̀ ya lè ṣe jẹ̀mí wa lè go yóò lè go bí ti yẹ yìí bẹ́ẹ̀ yìí. Ènìyàn lè máa ènìyàn lè mọ ọjọ́ kí àwọn ìyá lè ṣàdéjì èèyàn lè gùn, Ọlọ́run nìkan ló lè mọ He say na only God ẹ̀mí gígùn. Go know long life. Okay, so only God. So that means we should know God as young people. Yes. Okay. Elizabeth Alamoju. So how old is she? Ọjọ́ orí náà. Ọjọ́ kí ló ọjọ́ orí náà báyìí? Ó ti àkàlọ́ náà tì. Can she share with us some of her experience of what made her to live this long? Kò mẹ́rin. Àbí àánú dè. Mẹ́nu dè o. Torí ó di torí age of 50, 40 years ẹ̀ ti kú. Ó di àná kẹ̀kẹ́ mú dàgbà ó tó yí ìwọ̀n múbìnrin wọn ẹ̀ jẹ́. Mẹ́jẹ kúkúrú, mẹ́jẹ sùn, mẹ́jẹ ohunkóhun yẹ́jẹ dédé òun mẹ́jẹ. Ṣé èdè yẹn? Say anything wey dem dey eat, na im dey eat. Okay. Yam, everything. Okay. Is that the secret of being that helped her to grow this food? Ó di bó nù dè. Is there any special? Mẹ́nu dè. Ó ṣe àní nǹkan kan yẹn lo ara pé ó jẹ́ yà mí ŋa. Yeah, mi ŋa go yìí. Mẹ́nu dè. He say he no get. Àmì yẹ mẹ́ẹ̀dẹ̀ mẹ́ẹ̀tì sàkójì. He say papa and father. Mẹ́nu dè. They don't do that with the. Yes. Nothing like that. Mẹ́nu dè. Okay. He say he no get. So you just eating and God are better to stay. Yes. Something that we have established is that people that are from the Ikale people, they live very, very old. Yes. And as we move around the community, we saw a lot of old people. We could not even really film them because of their conditions and all of that. So we were not very comfortable to film them. But at least the two or three that we filmed, one we filmed, they almost 120 something. Yes. The other one, they about 90 something. So these are like already old, really old people. Yes. And from the question that we asked them, many of them say they no get ude. So whether they do ude for them or not, they don't know. They don't know. They no get ude. So whether ude na make they live long or no be ude na make they live long, well, the point be say people wey dey for this part of the world, they live very, very long. So that's the point. And I believe say maybe na their gene too. If it be their DNA, if it be their blood, if it be the kind of food that they chop for here, if it be the environment. And you know say for here we dey do farm work well well, na plenty exercise. All those ones sef fit dey contribute to making people to live even much, much longer. So if it be ude, if it no be ude. So whether na ritual or no be ritual, well, I don't know. But anyway, thank you very much for talking to us. And this ude something wey you talk about now, no be only Ikale here dem dey do am o, just, you know, for the record, because many other part of Nigeria, they dey do that, they dey do that thing well well. Yeah, because me, I even know as I don get, I suppose I don travel around, I know say I don get knowledge of those things. Wey be say people wey be say they born pikin, the pikin dey die, dey die, dey die. They come, maybe they born one, they wan die, they come do something for the pikin head, so that that pikin no go die, and finally that pikin go survive. If it be another one sef like this, na pikin dey die, dey die, dey die. They go cut him ear like this before they bury am. You believe say when they go born another pikin, the pikin go get carry that mark wey carry that mark wey they cut that wey they cut that time. So do you see say all those pikin, na we dey call abiku. Abiku. That means he die come back. He die come back. So all those pikin now, they no dey quickly die again. They dey quickly die. Because they don first come, they don die, they don come again. Shey you dey see, maybe some of us na abiku, we no dey die. You go live, you go live tire. You go dey waka, enter everywhere, you no fit die. You no see all the first mama there. Wey be say him pikin don die finish. Na that mama don old though. He don old. And he dey there o. So whether and he go struggle. Wow, that's amazing. So na so many of them dey get it. If they no gree die, I go reveal the secret for you today. Okay. Many of them get today. If they no gree die, e get wetin dem dey call ero for this our place. Okay. The something, dem go do am for water. Okay. You see all this palm tree? Yes. See the one wey dey for the middle, Yes. wey never strong. Yeah. Eh? Na im dem go put for inside. Your hand no go enter inside. Okay. So when dem see say this person, e do, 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 e no die. Dem go go bring all those people wey dey worship all those things. Dem go break am, dem call am ẹ̀rọ̀. Dem go do am, dem go put am for inside that water. Dem go do am for him body like this. I see. All the ojuju wey dey him body, e go spoil. E go spoil. E go die. E come die. Many of them go buy drugs wey be say dem go use. Some of them go sleep, sleep, sleep. You no go, na there you go die put. Okay. So they don get all those kind sense Okay. they use now. I see. So they fit carry all these people wey they dey call am ẹ̀rọ̀. They go put am for their body. They go die. Okay. Before they go bring, we don do am for body, we go begin to go check am there. Whether e still dey alive or e no dey alive. Okay. When we see say e don go, we go shout say e don die o. Okay. Well, just finally, you know say there's another part of this country. I no wan call. Okay, let's say some part. I no wan call name that before people go start call their country, their part name. But e get some part of this country for south wey we know say their own no be dey. Their own be say they dey use, we hear o. I no know, I never see. Then they use their children renew their own age. Wey be say their children go die. Then they go continue to dey live, dey live, dey live. Una get that kind of experience for here? No. No, that one no dey. So your own na normal ude wey dem do make the pikin no die, the pikin go continue to dey live. Yes. Okay, no be like witchcraft. No. Okay, all right. Some of them go do am. They go tie am for waist. Tie am for waist, okay. Nice. All right, I'm just wondering what you might think of today's video. Do you think that ude is true, is real, it works? Well, let me know what you think on the comment section. But one thing for sure is that yes, ude was performed by these Ikale people in the past. I don't know if they still do that now, but in the past it was done, and also it worked for many of them. Wait, how many for now for house? My baba marry four wives. Okay. My mama na be the elderly woman wey he first marry. Okay. So na my mama pikin na him come begin dey die. Okay. Your mama pikin come begin dey die. As e dey die, na him dey go meet all this babalawo. Okay. Babalawo say they go do ude for this your pikin. Oh, okay. So that time wey we dey small. Okay. This my neck. Na so na different different kind of juju they tie for my neck so that I no go die. Okay. So when they know say I no dey sick again. Okay. Say I don pass about 14, 15 years. Okay. I no die. Okay. Na I dey take by myself. Dey cut all those things. But I know say my papa, he do am for me that time. So to keep you alive, make you no die. Yes, yes. So na be the thing. So all your other brothers dem die? All my brothers with my sisters, all of them die. Na this one, na only you survive. Na only me for my mama own. Na only me survive. But you no believe say maybe if e be one disease or something just dey kill them, wey dey different, wey no be, wey una no know, but we just assume say na juju. Wetin happen say wey make us do that thing be say if one die for 1st of March this very year now, when e go be 1st of March of coming year again, for that very date, another one come die again. So when e happen, so na like a pattern. Yes. And when something dey happen like that, like pattern, evil spirit dey inside. So na make say my papa waka around for the moment, meet elderly people. Na dem tell am say, this your pikin, if you no wan say make e die, make you go do ude for am. Ah, I see. Okay. Then they come do ude. Then I come do ude. Na make you come survive. But you now you come become Christian now. So how you want to do am? Your ude now fit no work again. Me, I be Christian now, but I no dey go church. I don't understand your kind of Christianity. I no dey go church, but I know say if I dey break, I go kneel down. I know say God dey. I will pray to God. Yes. And so you never officially, formally give your life to Christ? Ah, I give my life to Christ o. Then you need to dey go church now. I no dey go church. You suppose dey go now. So you go dey hear the word of God now. The word of God now, na im go build your spirit. Wetin happen be say my wife for herself, for the church wey e dey go, na e dey be the highest prophet wey e dey. Okay. And I don dey disturb am one day, say make e no go church. So your wife dey do on your behalf, both of una? E dey go church, e dey do everything. But im church people go come meet me for house. Okay. Say dem like you. I say, wetin happen? He say, me, I allow my wife make e dey come church, dey follow dem dey worship. But now, like all this Saint Michael wey dem do, yes, about 4 or 5 days ago, wey dem dey waka say dem dey, Satan with God fight, say God defeat am, wey dem dey do Saint Michael. I stand at a place. I come see say people dey waka, dey dance, dey do everything. Na my mind dey tell me say, soon now, me sef make I join these people, make I be fully Christian. Okay. I don reach out sef tell my madam say anytime we dey go church and I go dey give my life to Christ, say any Sunday I no go dey work again. Good. But I never go church now o. Okay. So today na October 1st, and today na Sunday, na new day, na new month. So you need to start afresh, begin dey go church, follow God. I know say dem bin do dey for you, make you survive. But the truth be say, na God wey make you survive. Babalawo fit do, if he do the day. Eh? Yes. Eh? If God no put hand, e no go work. If God no approve or not, e no go work. Okay. No be say God approve Babalawo work o. But na God get destiny for you. He don already plan say you get wetin you go fulfill. Okay, make I So na make e preserve your life. Make I ask you one thing now. When you say I get the mind or devote my mind say na ude na make me dey alive o. Okay, you no see babalawo wey dey do juju for person now, say gun no go enter him body. Wey dem go shoot am, e no go enter. Eh? Yeah. Okay, you see say e don believe say he get juju for body, say gun no go fit enter him body. Yes. You see say e go go take am go rob people. Yes. Dem go catch am, dem go shoot am, e go enter. Yes. Eh? Yeah. And when the babalawo first test juju for him hand, for him body, e shoot am, e no work o. E no work, okay. So actually, if you get all those things, if your hand clean, God go help you. Okay. But you get am, I get am, the person say he get you dey now. Yeah. Eh? He get a witch for inside him belle. Begin dey do all this kind bad bad thing. Eh? He go die o. But when you do all this thing, Yes. it's like prevention. You get am for body. Okay. Like person wey headache dey worry now. Eh? If you take Panadol or drugs, sebi e go relieve am. Okay, person now, you say you no dey take tablet, say na all this agbo or all this tradomedical affairs na you dey do. Yes. At times you go do am, dem go give you, e go work. So na so herbs dey, all this charm sef dey work. Okay. Okay. All right. So basically, the devil dey exist. We know. Yes. God too dey exist. If you decide to follow devil, do charm, if e work for you now, but the thing be say later you dey deceive yourself, you go find yourself with a bigger problem, end up in hell. Yes. Because the Bible says there's a way that seemeth right unto a man, but the end thereof na destruction. Yes. E no mean say as you do that charm now, e don work now, that means everything don perfect. E no perfect. So the best way na still to follow God, because God too still fit protect you. Eh? The Bible say God na our shield and our buckler, so he go protect you. I know say our parents that time wey do dey and all of those things, na because of their own level of knowledge. Their belief. Their belief, their knowledge and understanding. Even now, people wey dey do am now, wetin dem believe. But you now wey come to Christ, wey believe differently, and you also need to believe say God go fit protect you. Yes. So no be the Sebi na definitely make me reveal the secret for you. Yes. I am not saying na the because of ude. Yes. Na I still make my life still dey. Yeah, okay. But I know say when we dey small, Even though your brothers don die, but you still exist. I know say my papa do am. And when we wan roof house, my brothers dey tell me say dem no go touch that thing o, say dem no know the person wey get that thing. Okay, be like say your papa be put your own ude for roof, on top of roof. Yes. So when I see say dem dey talk am, I come flash back. I come say na me get this thing wey my papa do for this place. I see. So I come take eyes dey follow them. I see. Till dem no touch am. Oh, okay. Before they roof the house back again. But I get question for you. Let's assume say you no know Christ, you no ever give your life to Christ. You just normally your papa do dey for you. Then the or person come no come carry am go throw away, knack am for ground. Let's say the person wey dey do am for go die. Person wey dey do am for, e go die. E go die. Person wey dey do am for, Yes. If he die, if he not die, it's of two reasons. Why? The other reason be say when they dey do that thing, they go talk to am say, this pikin o, make e no die o. If e don reach 10 years, 15 years, we know say you don save am, you don save am be that. Okay. Even though e fall go down, all the house break, e body touch ground, e no go die. So na be the thing. Okay. Until e pass that particular age. So na be the thing. Okay. At times they go bring one for ground like this, they go piss for am. Okay. Piece for the top, e go spoil. I see. Oh, oh, no. You no cry. No, we are coming back. He still dey pray for you again. Àmín, àmín. Àmín. Thank you. Let's go. Thank you. Thank you so much for watching this video. I believe that you have learned a lot. Well, share this video so more people can get to see it, and subscribe if you're new here, and go check out more videos that we have. In fact, we even have another interesting video that is coming where we are told that